choningrilo. Asi ithi pen charli-ik tha. Alangliphan lam paningjeji. Lapen non along solote nelitum an kecho ta thik-ik nang. Kadokave ta akhelo pen kevang atum ta an cheduk tahai pu neli chini-iklo. Neli pen chenglok kadokave ta isivetlo. An chodet pente nelitum cake ta ingthan-ik nang. Pini ningkan kethom lo lasi. Cake ingthan-ik nang kadokave chirapet pen. Kalang ma kali? To tangte. Aphrangsi choro-ik ano nelitum ani aphan. Kadokave ani lo di. Kali ma kalang? Labangsi ahok. Lasi lam ke ningje pulote lusuni ta ningje le ta unlo neke. Lam ningjepe. Te school si kethan mati di, teachers atum ke lam ta ningje nangji pu pu he. Ahok chethan dak apot, lam nangsi ningje re te ningjepikpo. Si aphrangsi neli lam ningjeji aphrang choro pon ingtung. Pini ilitum la-an kachetong longlo. La-an vet sitame kachetong longlo. Kali ma kalang di. Lasi la-an vet kachetong long ta kachepadukpik ajoine lo. Kechengsi ilitum madu ta chinilo. Thengtong Tisso alangli chepadukpik an. Laso along Rangsina Tokbi, Sirvomu Vlogs, lasi alanglitum aphan asi kethe pen Richard David Sinha. Laso ajoine pini alanglitum pen itum aphan nangpangrum pen ilitum chetong longlo. La-an chot ta kelang, laso along ahokpet kethenei kachoro nangji ke madu ta kali ilitum ani aphan. Asi kethe pen Richard David Sinha kalatum. Athe ilitum, la ilitum ini jongsi itum aphan lapu-an nangrapre nangchetongdunde pote pini ilitum lason asi kethe arjulongledet tahai jo. La-an chot ta kali la kecho ahormu sitame itum cholongledet tahai jo. Lasi lapuson ilitum along kedokok ke lake ilitum kopai keme pusi ilitum ningje bidangpo kali ma kalang di. Lasi lason kacherap kacheto pompe nangji ta ni ta ningjelo mati di. Bang ke nangparodun nangnelo, emethang pen chero nangji pu, lasi itum along pensi chero nangpo. YouTubers atum along mas pensi. Kali ma kalang. Lasi asi kethe pen batai si ilitum nephan, Richard David Sinha, Niksik family. Di, ansose chethe pading nang Niksik family ta, ansose subscriber pa-ongthu nang kadokave ta kaiketa ke share dun kelang, chetongdun nangpo kali ma kalang. Lasi non abang ke neli lam abang ke lapu ningje ponpo. Neli sitame YouTubers pu ta pu tong chipu pone, mate artist pu tong chipu pone, singer pu tong chipu pone, kopi tong chipu pone, ne abang ke asontin along ta pu cherapdun ang ma dothula lapu le jo. Kali ma kalang. Lasi non heta neli shooting pensi kevang. Kopai keme pen neli non abang ke lead actor si longlo, share dihun. Alam arjan ang. Malin Tissopi pensi, Malin Tissopi pensi cheparjan. Chok hini chokche ne. Chok. Chok hini ma chokche. Chok, chok. Lasi nanglitum athengno prapjin pen alam arjan ta nangklangpo, share dihun pu alam arjan. Lasi, lason lo neli ke asontin along ta cherapdun, masi eson vet ta chipu vet ta heno dak titik lasi kadokave artist lo. Di kali ma kalang. Lasi neli YouTube a-channel kangpu ke neli banpik anlo. Pudamte ladak dosa aran pen ke neli ban nai pu bon. Sitame neli hela neli ke di asontin along ta chengdunpo sitame ne abang ke pado nangpo pai di beware po. Komat ma mum nai ke active dun do, la-ansi neli ke active dundun kaita. Asontin along ta ason neke. Neli ke aphrang ke di la mobile Android phone ke-on cheng pen ta lo. Aphrang ke itum WhatsApp pu ave ke, WhatsApp ave aphrang ke. WeChat. WeChat ahut ta neli ke use dun longlang. WeChat nanglitum use longle longle ne. Mama ne dui use long, use mepik di. Halaso ahut pensi neke YouTube channel ta dolo. Halaso ahut pensi ingpu dolo. Ko-an lo 200 ne ko-an ne subscriber dolo, doverlo. Klemkle, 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 kopai keme pen ilitum la Karbi Anglong YouTubers Meet Up pu dolo. Laso ahut pensi ne ta chepaklanglo, lapen ke non ke nangbatbomlo, nangbatbomlo non. Ko-an ne nangchiting ne today lo 20K ne ko-an ne le dunlang langlo bon. La-an ne chini ne sitame lason lo. Lasi lalo channel ahormu ta neli ke banpik, laso along pen Facebook page sitame ne banpik anlo, sitame ne ke active o-edet tik asontin along ta. Ke active o-e abang ke lapulo neli asontin along ta cherap lap ne tik ma didi. Lapu along ta do, lapu along do, lapu along do, ko apor abang ke di chipi o-un-edet tik. Isi pen ke la ta thengno de, mo phi ta ilitum ning chipi nangji la. YouTubers aphan pute YouTubers mangvet nangji. Non son artist nane singer aphan te singer mangvet nangji. Actor aphan te actor mangvet nangji. Lalo pute chunvet chunvetpo. Non big example ke itum along la Karbi entertainers atum dolo. Alanglitum ke mangvetlo, kopai keme pen non ilitum Karbi Anglong aphan alanglitum ta nong mi vanlo, kali ma kalang di. Ilitum channel, ilitum Karbi Anglong pensi grow lo kalima kalang. Lasi lason mangvet nangji. Mangvetlo pute chunvet, chunvet, chunvet. Lasi dolang YouTube la channel ahin abangke chethan damlo pulo tangte. Sitame penang abangke jo arleng ta do-idet mai, asap abangke ning ta biri lason dolang sitame isi pen mai ne thengtom mana pulo lang. Thengtom abangke aning birilo. Amatsi phone pen chingkilo ma message pen ta pilo he. Thengtom abangke kosonlo ingtonkok nangpo pu, ington nangne, kecheng nangdetlo ke di. Kecheng nangdetlo pute bang hini vet ta ingni nangpo. Bang thom vet ta ingni nangpo, la kalite inutvet ta choklo do nangpo. Cheng to pute pajut nangne laso ahormu ke. Kalima kalang di. Lasi penang ke ilitum bang kalo bang 23, bang 30 lo to. Bang 30 vet kechetong. Sitame la-an ta kachetonglo, kalima kalang. Non jongsi ladak channel along bang 30 a-channel alongsi inut inut along suri isi, suri isi amonit lang pute bang kalo kachethangji nanglitum matha ta. Hula abangsi matha dam nangji kalima kalang. Hula le matha damlo pute dopiklo, kadokave ta nangchetong lapu dak ke kalima kalang. Lasi mo ta matha nangji. Amatsi kecheng cheng aningkan ilitum bang kalo kachetong, hala sut ke 50 above ho, lason something si do. Ta chuneng ke dopik an, chuneng ke pen an 100 nele ro. Di kalima kalang. Lasi ne bai si matha damlo chuneng organizer atum pine pine do ma lo, laso boton nangchetontedet ma lo, pu ta kamatha dam. Sitame kali. Non abangke anuttin ta asai dore kalima kalang. Example ne ta non nangchetongdun bor-i. Kevang bor-i, ne ta shooting dobom pulo mati. Sone khak bang kaprek ta apor kachetonte dokoklo, example, Jinu Vlogs ta vang longdetlo, Rublin Diaries ta vang longdetlo. So, lasonlo. Si kadokave abang ta ining chipubi nangne. Halatum vangvedet mai ne, nelitum ta damde pu bang kalidet nangji. Nangli methang si YouTubers, nangli si vang nangpo, nangli le kevang te neli ta kevanglo, itum chetong longlo. Labangsi nangji, kalima kalang di. Lasi kevangji aningkan abangke, ilitum pen le cheng nangde, kalima kalang. Ilitum pen le cheng nang. Lasi non kevangji aningkan abangke la, Thengtom Tisso pen Rangsina Tokbi aphan ta inghong nangnelo. Nangli pen neli le cherapdun nang. Chok ma chokche? Chok ma chokche? Penang ke bang isi chiting chot chuneng ke nelitum bang phli ne bang pho ne chitingdun ma chuneng ke bang phli si amonit dokoklo. Amat neli ta penang ke lapu le benlo cherapdun longdetlo. Ta lasi bang 30 vetlo, bang hini vet apotlo bo. Moneng ke ilitum la kadokave ta cherapdunlo pute bang 200 amonit langdet tahailo. Kalima kalang. Lasi ilitum le la subscriber ta grow bom, grow bom ason. Ilitum ke kachetong ta grow bom nangpo. Lasi moneng ke konat tong mo pen rang mukrang na cherai krim ra do. Moneng ke West si vangve nangji mehai pu. West ta chok, kalima kalang. West ta chok, nahok ta chok, sitame monit abang chetong nangpo. Kalima kalang. Lapen ne min abangke la, hadak jongsi chepatir pi pongde ne bang abidi abangke, nanglitum nangthan unji, ot pame nangji. A-ot pame nangji. Penang abangke di isi alam lo itum kachirun ta ongchet apotlo pon. Kalima kalang. Kematha ke itum ta henoni lo itum a-plan kesemar ta mehulo. Je la 500 collection lo pulo tangte, la-an ta itum a-budget dopo, la ta budget dopo, la ta budget dopo. Labang ta mehulo he. Sitame la ta kali itum along, Karbi Anglong abangke itum. Athe program ke neli ke pen an along kedundet ma chinidet tik lo he. Si asapo collection pen ta pador vet abangsi munthi dam nangji. Lasi moneng West atum aphan ta non pen ahirjume pidunlo. Nangtum ta patir pidam pame lo. Collection abangke masa versi itum collection nangji. Kadokave abangke hadak patir pi pame nangpo. Labangsi non pen nangthik pun nangji. Lasi so apotsi neli ke main problem abangke laji ma pu penang ne matha dam. Mane 500 collection lo, ajak atum avedetlo. Ke-ongdung abangke non ke YouTube channel abangke tangka kelong ta do-o la, kalima kalang. Ne ko la-an kili rok, ko-an ne ningkan ningkan batai isi vet lang kelong. Di, batai isi vet lang, non ta batai hini kelong iphan ta nanglang, non pho ba a-video upload nanglang. Pho video ka-upload aphan ke ne ke ningkan isi apor nangkok thai nang di. The lapu lapen ma di, kalima kalang. Lasi lahai lo, lapen te la YouTube channel atum abangke isi pen ke mepik an ilitum hedi. La itum YouTube channel kedo atum an ke isi pen keme abangke nang methang konatsi kedam ma, mo mo ta chelang longji. Lahai lo keme abangke, mo mo ta chelang longji. Nangson la, nanglitum internet, entertainers anta kopima ahormu ta nangtum paklang longlo. Nangning kematha ahormu nangtum chepaklang longlo. Isi alam lo ne, latum aphan ke di, ne ahin pen he. According to my personal view de, ne ahin pen. Nangtum aphan nangchoro nai abangke la 2000. Di, recalling. Best pik an labang, laso apot kevang. Athe latum apot lang, te haphrang phrang ne ta rong hedi. Kormo ajo, pine bap ajo kiru apot ning matha. Athe ne ta rong pensi kevang amonit mati di. Laso feelings abang ne long ta do. Lasi alangtum ma laso ahin abangke choro pik an lo lahai kevang. Lasi YouTube channel along ke kopima ili ning matha hedi. Van longlo. Konat ma nang keta, la ta van longlo. Anke ajak atum mai ning chipoi oi dodo. Ne channel ke nanglang pi abang avedet ti. Ne pi apotlo lason. Ning chipapi nangne. Ante ne channel ke non hetjong ne Mumbai kedam, pata hini Mumbai damlo, laso ke isi isi ache video si nangkelangpi abang 20K ko-an ani nanglangpi. Aphi upload thulo Shillong kedam apot abang ke ko-an 500, 600 vet. So lahai ka differences dolo, kalima kalang. Lake according to contents, lake content along along lo lake. Lake is depend on content lake. Di kalima kalang. Lake angsong pen example longji kalima kalang angsong. Nangli along pen ta longji. Ajahak video ke nanglong do di. Ajahak ke avedet. Lason lo lake. La entertainers ta lo. Asontin mane equal abang ave. Kalima kalang channel ahormu ke. Si ining abang chepabi nangne. Nangli jongsi kechenglo pulote pajut nangne. Cheng nangdetlo mati di lata, lasi pajut nangne. Asonthotsi nangli channel alongsi kedolo pulote pajut nangnelo lata. Lasi mepiklo lasi. Lasi itum la non ateng chetongbomlo na. Ilitum ta isi media lo pudam pote. Kalima kalang. Isi media lo itum ta, lake social media lo itum ta lata. Dak nangsi pima ta itum chepaklang longlo. Nang kethek ason ta chepaklang longlo. Bang kethek ason ta paklangpi longlo. Lahenlo mati akenangsot ke di. Neli ta pini, hapu kedam apot ta isi alam le Mumbai dam ta ne jongsi la ne channel ave pote. Avedetpo, klangkledetpo. Tame non ne social media active lo, ne klanglo, bang chinilo, o nang Mumbai dam. Ikonsi kedamlo, ne shooting nangsi damlo. Simple di. Lasi nahok le kedam ili ning matha bang kethek ason ta chepaklang lok di. Si YouTube channel kedo ke mepik an. Nanglitum kopisi matha ne ta ne ahin pen abang ke mepik an pusi puji. Ako keme along ta isi abang akhengno ta do. Lata nanglitum chinine chinine le. Akhengno abang ke lalo. Ilitum asontin ta munthi pamesi klem nangji. Kalima kalang, munthi pame, lang pame, pamesi klem nangji. Isi alam lo. To komatne ke pini funny video ta pini record dunlo, amat atum upload phit langle thangthe ma. Pute haladak ke, ajahak atum ningje peng na do. Ajahak atum chok peng na doji. Pute laso pu upload det pute bang kelang atum ke, bang kelang si kechini mati di. Halason ta do lasi. Asontin ta di isi abang akeme ta do, isi ke akhengno ta do pu. Asontin along ta demerit, merit ke dolo di. Lasi laso ahormu abang itum abang ke la YouTube channel, la YouTubers atum an ke laso abang ke kaita che-maintain pon nangji. Lalo. Non neli ke video ka-upload ta di, kuma upload phit phit neke. Record dun kuma di, neke back voice pidundet tik ke. Kat nang jongsi juno chet along ke pavedet non, nangsi pidundet non. Lalo pute kaita quality te vang. Anke un an abang ke itum la Karbi Anglong YouTubers atum ta di quality abang bang maintain nangji. Quality hadi. Kuma upload thapret, pi thapret, pine thapret. Ai han ke la pu pine thapret, labang kalidet nangji. Un an abang ke itum ke information kevan abang si nangji. Information hadi. Itum ke lake bang an kepachini kalima kalang di. Nang pini ok achu pada nang kepachini lo mati. Kepachinilo lake. Laso abang lasi. Lahai abang itum che-maintain pon nangsi. Ne ta lam ke ningje un pute neke lusuni ta ningje un pulo. Kongpe ta nangthanlo. Neke lusuni ta ningje unlo, lam ke ningjepik an neke. Alam ningje ta pulo, chat ta chat lo, bang nang thek ne thek ne ta lapusi ningjebomlo. Lasi asontin along ta ilitum give up nangne. La jinu ningjever alam lo, never give up na. Give up ke nangne. Asontin ta itum kaita ning cheparong pon nangji. Ne pini kongko si la asai kevang ta, asai kedo ta ne dak kevang ma ke. Nelitum kevang along pen ta nanglitum ta isi ning kerung do tahai. Nanglitum kevang pen neli ta isi ning kerung do tahai. Kalima kalang, isi ning cherung rap rap nangji kaita. Ame ini ta ningjelo mati kalima kalang. Kaike ta itum angbong si ning cherung pon nangpo. Kaike ta itum angbong si cherung pon nangpo bang nangro bang lelo lake. Mo bang itum batai kep kecherung along ansi bang batai isi nangrodunji ke. Itum batai pharo kacheru along ansi bang batai hini bang nangrodunji mati. Lasi laso abang ke mo ta ilitum munthi nangji lapen te klem pon bom nangji. Neli pini arni lahai lo asontin along ta keklem sangsedet abang ke, pi apotsi asontin along ta chejokdun ang ma ke kachinidam aphan neke. Kachinidam aphan chot neke. Ajat ta kali chini nangji pi hai. Chinilo, athe pi apotsi chejokdun ang ma ke, haladak ta chinilo, ladak ta chinilo, kodak ta chinilo. Lasi artist a-line ta ne, demerit merit ta non chinilo. Pilo, lunsepo a-line ta, demerit merit ta ne chinilo. Non YouTubers along ta, demerit merit ta ne chinilo. Asonte akaprek kaprek along ta. Lasi laso ahormu ke ajo asontin along ta, dun ang ta heno ne che-maintain un pulote, apor alongsi che-manage thek pulote. Jongsi un-e pulote lake akaprek alam lo. Di kalima kalang. Lasi lalo, neli ningje o-elo, ta nanglitum an ta kangchirlo, neli ke an chu-et si kevang, amatsi lam ta ningje rem. Isi alam, moning ke latum aphan non men therdunde tangte. Nanglitum, nangtum jongsi, hapu nat bes nat bi pame pute, apor ateng le an bachu de. Ne pamo pen ta Thengtom Tisso aphan ta request. Sound system nangli alo ma bom, ma non si bang bom lang po, o chok la ta po. Puak, puplak ke nangli ma didi, chok po la. Sitame un an abang ke itum time abang kaita punctual nangji. Athe neke teacher ma didi, teacher abang ke time ke levek nangpo lake, time ke lele, time pen abang ke ti chokchelo ma didi. Laso abang che-maintain nangji. Lasi non ta nanglitum apor teng itum chenglo pulote non an cholong-etlo tahai lo. Dei, kalima kalang. La lahei si moning atum aphan ke non pen therdun jada. Moning ke apor teng pen an pachun nangji, apor teng pen program host long nangji, apor teng pen hem pachevang long nangji. Lapen te un-an ke hem abang beda nangpo, tent abang kep bak ingkoi bak thikdetlo. Hadak bonfire do kopi pine amuk tahuk do na. Chok ke dei. Lasi singer atum anta non ke channel doklaplo. Mandi Sorong Bharta channel dolo, Binong ta channel dolo, Anudin ta channel dolo dei, kalima kalang. Lasi latum anta vang. Kalima kalang. Pi apotsi nelitum lapu Mandi aphanta, la Thengtong Tisso aphan chunuri lo invite thapo. Athe channel atum anta dei. Channel dolo pote itum chetong longpo. Kalima kalang. Channel atum aphan chetong nang, lasi pining ke bang thomkep vet apot puta ningje pi minang ne. Bang thomkep lo jongsi Anudin a channel lo 1000 views dolo pongte, dak plus nangtha. Dak dukpik an lo. Lasi lakha dam lo te. Si ningje papi nang ne. Kecheng nang de lapu, chetong bom nang. Mo mo ta padover nang. Itum mo ke sar ta chelang long nangpo. Kalima kalang. Neli along ke notification nangle-lo Facebook along ta, oh hala 2020 ni ong ta itum 2020 dei. 2020 itum kechetong apot ta neli amo chetheng long, oh. Chuning apot ta chetheng longlo, pining apot ta neli post po, moning chetheng longpo ke. Kalima kalang. Lalo, neli lam pading-elo, lasi choropiklo, neli ke lam ke ningjejelo pulo. Neli ta organizer mati ho, kadokave lo mati dei, kalima kalang. Apor nangpeklo apot choropiklo. Lasi mo-an ako ningje ni dolang pute mo-an ningje thudetpo. La-an lasi neli lam thengtonpo. Kardom. Chorolo. Choro-iklo, lasi alanglitum aphan dam-ikre tha. Alanglitum aphan lamthe the the ni kaningje aphan si apor pi. Aphrangsi kardom, kadokave aphanta dei ho. Kardom. Third All Karbi Anglong YouTubers Meet Up along nangchetongdun pen ning arong-olo. Lapen nelitum ta, nelitum a-channel tame ningkan kethom pleng-iklo, pining an ke. Lasi neli ta kecheng ako ke kesung po-olo. Asap sap sap tame nelitum bor-i pon bomlo, anke nanglitum akanghon pen. La-an tame nelitum 100K an tame nelitum cross-iklo. Non aphrangsi la-an sose ke bor-i pon bompo nelitum ta. Lasi neli lamthe la-ansi kangton-iklo. Kardom. Karbi channel along ta cameraman si ok bom. Lapulo, YouTuber, mane YouTube along abang ke kesung kipu abang ke bang atum nangkipudun, itum ining chibi pete dei. Ilitum mane kecheng, cheng ako ke lason lo. Mami lamjun nangpudun abang dopo. Mami nangkangton abang dopo. Mami ke dunu heno pikpik an nangkipudun abang. Seta neli abang lahai message abang remove lap dei. Lapen lapulo Karbi Entertainers pu nelitum kir ke Karbi Anglong inut mane pachethang nang aphansi itum Karbi Entertainers pu biko. Karbi Entertainer pu kecheng abang ke nelitum S abang bibe. Mathalo, Karbi Entertainer apot ke dupet aphan chot. Neli abang mathabomlo. S bi pote nelitum kaprek kimi members tame, cast tame, mane actor, actress tame itum van parbom longpo. Lasi nelitum Karbi Entertainers pu biko. Members kedo abang kejoi ke pulo. Itum, nelitum abang shooting ahut abang kachehang joi ke kalsi nelitum la-an kilit. Non ason YouTuber meet ahut ansose chetongdun sete la-an se arong aje dui. Lapuson thakthaksi mo kevai. Non kevai YouTuber meet la-an sose itum chetong. Chetong ma. Itum monit aphai la-an sose chetong mate la-an sose si itum bor-i chenang nang. Bang pachinang Karbi YouTuber meet ta la-an sose monit atum aning parong nang. Choro-iklo alanglitum aphan. Lapu-an nelitum ining ke-oi ahut punoi, kedono ahut.